Kablaaw iti maysa nga nagasat nga aldaw ti tunggal maysa kada tayo. Panagyaman tayo kini Apo. Ti gundaway nganted na maminsan pay kada tayo nga mangipakaamuking kuana dagiti amin nga kiddaw ken dawat tayo. Umun-una iti panagyaman tayo iti kinasayat ni Apo. Nga datayo ket makaasideg king kuana babaen iti panagkararag. Ket sakbay ngayon tayo ipakaammo dagiti kiddaw ken dawat tayo, na imbag nga banag ngayon tayo nga umuna nga denggen dagiti sao ti Apo. Mataydayaw ti Apo Dios. Mamati tayo nga dagiti sao ti Apo, dagiti sarita na. Daytoy iti mangnayon ken mampatibker iti pamati tayo. Ken ti pamati daytoy tinakayayo iti imatang iti Dios. Intayo italek, dito nga aramid, babaan iti kararag. Apo Dios nga manakabalin iti amin anamarswa iti langit ken iti daga. Awatem iti panagyaman mi, ken iti panagrukbab mikin ka. Tasika ti Dios nga nasaya at launay kada kami. Insagalam ken inpaay mo, dakili na dumaduma nga kalikaguman ken kasapsapulan mi. Insalakan na kami kadagiti piggad ken didigra. Inikan na kami iti panagbalaygi kadagiti amin nga panubok iti pamati ken dayti nga biag. Apo Dios nga manakabalin iti amin. Bigbigan mi dagiti amin nga pagkurkurangan mi, dagiti aramid mi nga saan nga nasaya at iti imatang mo. Dumawat kami iti pamakawan ken pangpunno dagiti pagkurkurangan mikin ka. Agyaman kami launay, tasika ti Dios nga managayat kada kami. Italek mi ti amin kin ka, denggem Apo, dagiti kararag mi, sikat ti mangisagana, dagiti kasapsapulan ti tunggal maysa kada kami. Isublimi Apo ti panagdayaw, babaen iti nagan ni Kristo nga Apo mi. Amen. Mataydayaw ti Apo Dios. Intayo pagadalan, iti panakaisalakan ti Diyos babaen ti kararag. Basaan tayo iti surat ni Apostol Pablo kadagiti taga-Korinto. May kadwa nga taga-Korinto, kapitulo 6, versikulo 1, ingkanat 2. Ket nakipagtrabaho kami met kenkwana, ket dawaten mi met kada kayo, adi kay awaten ti parabor ti Diyos iti awan pagmamayan na. Takunana, iti tiyempo, apanakaypaay na, dinengeg ka, ket idi aldaw ti panakaisalakan, tinulungan ka, adtoy, ita iso ti tiyempo amay parbeng, adtoy, ita iso ti aldaw ti panakaisalakan. Mataydayaw ti Apo Dios. Datayo nga tattao, adu dagiti kasapsapulan ken kalikaguman tayo. Ket dagitoying kasapulan tayo, maawat tayo, dumteng kanya tayo, babaen ti maysa nga proseso. Ket bigbigen tayo, nga ni Apo, isu ti mga aramid kada tayo. Naisurat ni Apostol Pablo kadagiti taga-Epeso, kapitulo 3, versikulo 19, ingana ti 20. Ket maamuam ti ayat ni Kristo, nga atiwen na iti amin a panakaammo, tapno, mapno kayo, isu amin a panakapunno ti Dios. Ket iti dayjay, manakabalin nga agaramid, iti di matukod nga ad-ado, ngem iti dagop iti isu amin, a mabalin tayo adawaten, wenno panunuten, kas iti panakabalin nga aramid kada tayo. Mataydayaw ti Apo Dios. Daytoy iti sao ti Apo nga isuna iti aramid kada tayo. Akas iti pagsasaritaan tayo nga iti panakaisalakan babaen iti panagkararag. Sa dinno iti pakaisalakanan tayo. Iti umuna, iti kunana to'y dagiti Salmo, kapitulo 34, ti versikulo 4, iti kunana to'y imawagak iti Apo, ket sinungbatan nak, inispalnak kadagiti amin, a pagbutngak. Dito gayam, iti panaisalakanan tayo, iti kunana to'y kadagiti pagbutngan tayo.
Ken kastamet kadagiti Salmo, Kapitulo 34, ti versikulo 6, umawag dagiti nakapoy ken Yahweh, ket sungbatan na ida, isalakan na ida, kadagiti amin a pakariribukan da. Isu nga da iti gayam, iti pakaisalakanan tayo, babaan iti panagkararag, iti kunanat to'y kadagiti pagbutngan tayo, ken kadagiti pakariribukan tayo. Anya ti pagbutngan tayo, akas tattao, iti umuna, iti kunanat to'y surat ni Jonas, Kapitulo 2, iti versikulo 2, iti rigat ko apo, imawagaking ka, ket impangagnak, imasugak manipod iti tukot, ti lubong dagiti natay, ket dinengeg mo iti timeg ko. Dito iti pagbutngan, dagiti rigat, nga mapadpadasan, ti tunggal may sa kadatayo. Nang nangruna itatanga panawen, na duma-duma, iti kasapsapulan, ti tunggal may sa kadatayo. Dumteng dagiti, na duma-duma nga panubok, iti rigat iti panagbiag, kadagiti kasapsapulan, iti naldaw-aldaw, ken dagiti daduma maawananda, iti makungkuna nga kapya. Dagiti iti mangparigat, iti biag iti tao, dagiti addaan iti saksakiten, sagsagabaan, ngem iti kunanat toy, imawa kaking kaket impangagnak. Ken kastamot iti Hebreo Kapitulo 2 iti versikulo 15, no anya pa iti pagbutngan iti tao, iti kunanat toy, ken tapno malukatan na dagidiyay agapo iti buteng iti ipapatay. Iti bayat iti amin a panagbiagda at adda apat adipen. Dayti pa iti pagbutngan iti tao, nga kung kuna iti nasantuan nga kasuratan, iti kunanat toy, tapno malukatan na dagijay agapo iti buteng iti ipapatay. Tamo tayo nga awan iti nagbalaygi iti makungkuna nga ipapatay. Tayo basain iti surat ni Jonas, iti Kapitulo 2, te versikulo 7. Idi mariknak amatayakon, nagkararagaking ka, o apo, kat manipod iti nasantuan at templom, nangeg mo iti asog ko. Kat no dumteng dagitoy, ngarigat, dumteng iti buteng iti ipapatay, anya iti kunan nakakabsat, babaan iti panagkararag, akas keni Jonas, idi kunana, idi mariknak amatayakon, nagkararag aking ka, o apo, ket manipod iti nasantuan at templom, nangeg mo iti asog ko. Ket iti kunana to'y Jonah, Kapitulo 2, iti versikulo 9, ngem siyak agkanta akto iti panagdaydayaw king ka, mangida tagakto king ka iti daton, ketong palag to iti kariking ka, aggapo iti apo iti panakay salakan. Kakabsat daytoy naisurat ni Jonas, nga aggapo iti apo iti panakay salakan. Isu nga iti balakad iti sao ti Dios, naisurat ni Apostol Mateo, Kapitulo 10 iti versikulo 28, ket saan nyo a pagbutngan dagiti mapapatay ti bagi, ngem iti kararwa di da mabalin a papatayen, ngem pagbutngan nyo kit di da jay makabalin amang pukaw, iti kararwa ken iti bagi, jay empyerno. Ni Apo iso iti mangisalakan kadatayo. Madaydayaw ti Apo Dios. Ket ni Apostol Pablo, naisurat na iti may kadwa nga Korinto, Kapitulo 1 ti versikulo 10. Iti kunana to'y iso anangilisi kada kami, iti nakaro nga ipapatay, ken mangilisin tupay kada kami, iso apagtalkan mi, at tuluyan na tayo tupay nga ilisi. Mataydayaw ti Apo Diyos. Iso nga ni Apo tagayam, iti kunana to'y iso, iti nangisalakan kada tayo, iti ipapatay. Tano kasano nga iti kunana, iti nasantuan nga kasuratan, nga aming nga tattao ket nagbasol, ket iti basol ket addaan iti supapak na. Isurat ni Apostol Pablo kadagiti taga Roma, Kapitulo 6, versikulo 23,
tadagiti supapak iti basol isu ni patay, ngem tinaparabor asagot ti Dios, isu ti biag nga agdanayon ken Hesukristo nga Apo tayo. Madaydayaw ti Apo Dios. Iti basol iti kunana to'y addaan iti supapak na. Dagiti Aramid kapitulo 4 ti bersikulo 12, ket awan ti sabali ang pakaisalakanan. Uri si asino taawan ti sabali anagan iti babaan ti langit anay ted kadagiti tao apakabalinan tayo ama isalakan. Madaydayaw ti Apo Dios. Isu nga nasao ni Apo tayo nga Jesus kadakwada idi ken kastamot dayti ti pamagbaga ti nasantuan nga kasuratan kada tayo tatta nga panawen kadagiti kamaudyanan kadagiti aldaw. Kunana ni King Juan ni Jesus siyak ti panagungar ken ti biag ti mamati kanyak ure no matay agbiag tupay. Siya sino man nga agbiag ken mamati kanyak saan to amatay apulos patyem daytoy. Madaydayaw ti Apo. Dano kasano nga iti kunan ni Apo tayo nga isuna iti mangilis-lisi iti dakkel nga ipapatay ken mangilis-lisi pay kada tayo wenno mangisalsalakan pay kada tayo. Naisurat kadagiti Salmo kapitulo 91 iti bersikulo 10 ingkana ti 11, awan to ti dakes a mapasama king ka iti taing mo, awan tumet iti dumteng adidigra, ta ibaon to ti Dios dagiti angheles na amangaywan kin ka tapno ti sa dinnuman apapanam sa lakniban na ka. Isu nga ni Apo isu ti mangisalsalakan kada tayo iti naldaw-aldaw nga panagbiag tayo ni Apo isu iti salaknib tayo. Ken babaan iti panagkararag iti kunana iti tulong ni Apo dumteng kada tayo. Iti kunana ti dagiti Salmo kapitulo 34 ti bersikulo 6 ingana ti 8, umawag dagiti nakapoy ken ni Yahweh ket sungbatan na ida isalakan na ida kadagiti amin a pakariribukan da. Ken anya pa iti kunana iti sao ni Apo tayo nga isuna iti mangisalakan pay kada tayo. Naisurat ni Apostol Juan iti Juan kapitulo 14 ti bersikulo 1 ingana 3. Saan kumangag pulkok ti puso yo? Mamati kayo ti Diyos, mamati kayo met kanya. Ijay balay ni amak addaado apagyanan. No saan nakasta, kinunak kumakada kayo, tainak isaganaan kayo ti pagyanan. Ket nainak kuma, ket isaganaan kayo ti pagyanan, umayak tumanen. Ket ikuyog kay to kanyak met laeng, tapno no adinno ti eyan ko, adda kay met kuma. Daytoy iti sao ni Apo tayo nasarita na kadagiti adipen na kastamot dayti ti kari ni Apo tayo nga datayo itatta nga panawen nga gururay ken ni Apo tayo dagiti kari ni Apo ket pudno nga babaan nga datayo nga gururay iti balakad iti sao ni Apo rumbeng nga datayo ket kanayon nga aramiden tayo iti panagkararag. Iti kunana to'y libro iti Lucas kapitulo 21 ti bersikulo 34 ingana 36. Ket agalwad kayo di lakit tadagiti puspuso yo mapnuda iti kinarawit ken iti panagbartek ket kadagiti tarigagay iti abiyag ket iti kasta umayto ti kilaat kada kayo daytlang aldaw. Takas may sa asilo, di ayay nanto kadagiti amin nga agnaet ti rabaw iti so amin na daga. Agsalukag kayo nga rod, ken agkarkararag kayo nga agnanayon, tapno mailisi kayo, kadagito'y amaaramid nga umayto, ket makapagtakder kayo iti sangwanan ti anak ti tao. Nga babaan iti panagkararag, dayti ti pamuspusan tapno datay ket makalisi kadagiti amin a maramid nga umayto. Ken makapagtakder tayo iti sangwanan ni Apo. Madaydayaw ti Apo Dios. Ket dayti panagkararag tayo iti kunana toy daytoy iti pamuspusan tapno datayo ket makapagsalukag.
Daytoy tinay surat ni Apostol Pedro, umuna nga Pedro Kapitulo 4, versikulo 7. Ngem iti tungpal kadagiti isu amin na banag asidigan, agparbeng kay nga rod, ken agsalukag kayo iti kararag. Isu nga babaan, iti panagkararag tayo, gagayem ken kakabsat, iti kunan natoy, daytoy ti mangilisi kada tayo, iti naduma-duma, nga mabaling nga maaramid, nga umayto kada tayo. Kadagiti rigat, kadagiti panakariribok, ken nang runa, iti pagbutngan iti tao, iti makungkuna nga ipapatay, ngem agyaman tayo, taaddaan iti sao ti Apo, nga dagiti sao ni Apo, mangipaay kanya tayo, iti inamnama, kadayti nga biyag, ken iti biyag nga umay. Madaydayaw ti Apo Dios. Isu nga kunana, iti sao ti Apo, nga agsalukag tayo, agkarkararag tayo, nga kankanayon, tapno ti kasta, datayo ket maylisi, kadagiti amin, nga umayto, nga mabalin, nga maaramid, kadaytoy nga sangalubungan, ket makapagtakder tayo, iti sangwanan, ti anak iti tao. Madaydayaw ti Apo Dios. Babaan iti panagkararag, dumteng iti tulong ni Apo tayo. Tani Apo isu ti mangisalakan kada tayo. Ta saan laeng nga dagiti kasapsapulan tayo, nga babaan iti bagi tayo, iti ipapaay ni Apo tayo, no dikit di iti kang runaan kapapatgan, nga mabaling nga maawat tayo, awan iti sabali, no di iti panakaisalakan iti kararwa tayo. Madaydayaw iti Apo Dios. Isu nga itata gagayem ken kakabsat, ipakaammo tayo, dagiti kiddaw ken dawat tayo kingkwana, tani Apo tayo, isu ti makaammo iti amin, ken babaen kingkwana, addaan iti panakabalin, nga maipaay na, iti anyaman nga kalikaguman tayo, ken kasapsapulan tayo, babaen iti pamati tayo kingkwana. Madaydayaw iti Apo Dios. Agkararag tayo. Apo Dios nga manakabalin iti amin, anamarso iti langit ken iti daga. Awan iti palimed, nga may dulin mikin ka. Ammom iti suami nga banag, isu nga rod. Nga italek mi, iti amin, nga kasapsapulan ken pagdanagan mi, dagiti pagbutngan mi, ken nang runa Apo, dagiti mangriribok kada kami. Sika, ammom iti kasasaad ti tunggal maysa, nang runa Apo, dagiti addaan, iti an-anayan ken saksakiten. Iti manakabalin nga imam, Apo, iaprus mo kadakwada, ket awaten da, Apo Dios, iti panaglaing, kadagiti saksakiten da, ken kastamet kasyan na kami, isalakan na kami Apo, saalang kadagiti didigra, wenno kadagiti pigad, no dikit di nang runa, iti panakaisalakan, kadagiti kararuami. Madaydayaw ka Apo Dios, agyaman kami launay, bendisyunan dagiti nasantuan nga saom, daytoy Apo, iti kararag ken panagyaman mi tinagan ni Kristo nga Apo mi. Amen.